Kardom dan Marley don pan sitame puthot nili channel ang nali tuhan kurbang thu lasi nali tum sitame chini po me thumbnail lang det pen ke spon sitame nili ang thantu ipo nili tum damik bom lake ingdeng klikebra troxy karbi risonim surong ajialongan Diphu Taralangso sinili tum parik bom lasi nali tum ning cepaning ding pen kijut ang dengan sitame nali tum lang let not lang pen nali tum komen lapen like lapen ning dok lu kutang te share nang pi ignot la sining chethelo la senon nilitum tamik bomlo nilitum non Diphu town pen Taralangso tuwara taklo la hello nilitum barik bomlo Taralangso alongan la suadak kilometer flibak do igla la sinilitum non damik bomlo atin leluplo te nang litum phat napak lang ipo lang inot ton marlitum non nilitum bike parking kan damik bomlo no thengpia towar angden lo lage no thengpi karlu towar angden lo lang no al anpin aduk bike na parking hone lanpin aduk geduk lang no lagi non nili takla no thengpi angden pen sinang litum hanang pak lang ipo la no thengpi ahap taxi pen nili mohor kenep keceng do la sinang litum don malitum lainon